pueblo inocente ya no quiere más muerte y quiere que su gente lo pueda lograr. Se rodeó de valientes, se puso al frente y sigilosamente salió a luchar. Vio su cora viviente y encontró la clave. Siempre fue fuerte y ahora ya lo sabe. Le cortaron su vientre y eso fue grave, porque hizo nacer de él una verdad salvaje. Ahora está en el camino a encontrar su destino. Cuenta contigo, cuenta conmigo. En la calle es un niño tirado en el olvido, viendo su exterminio. No quiere homicidio. El pueblo grita paz, pero ¿cómo la consigue?